Чэ, аҕалыаххайын. Күндү партнердар, ыалдьыттар, бүгүн биһиги прямой эфиргэ буолуохпут. Саха сирин региональнай директора, күүстээх лидер, мин саамай бастакы ыҥырбыт партнерум лично да, ситиһиилээх золотой директор рангалаах Заровняева Александра буолар. Уонна биһиги таптыыр, убаастыыр үрдүкү лидербыт, мин бэйэм прямой спонсорым Нюргуяна Кононова, Global Trend компания золотой рангалаах директора. Барыгытын ааспыт бырааһынньыгынан, Улуу Кыайыы күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн саамай биһиэхэ знаменательнай күммүт, биһиги компаниябыт бүгүн ровно икки сааһын туолла. Онон барыгытын итиитик истинник бу прямой эфирга олорор партнердары, ыалдьыттары, лидердары барыгытын итиитик истинник бүгүҥҥү улахан бырааһынньыкпытынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги эһиэхэ Саха сирин структурата хайдах үлэлии олорорун, Саха сирин структурата хайдах саҕалаан үлэлээбитин, бириэмэбит төһө тиийэринэн кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Бэйэҕит билэргит буолуо дии, сетевой бизнес – это бизнес историй. Ол иһин биһиги бүгүн иһин биир бэйэбит историябытын быһа тардан кылгастык кэпсииргэ былааннанныбыт. Онон билигин Ньургианка кэпсээн хаалыаҕа. Үтүө күннэн өссө өссө төгүл биһиги бу Сашалыын диэххэ дии. Сашалыын элбэх оҕолоох маамычкалар буолабыт. Оҕолорбут бииргэ үөрэнэллэр. Уонна төрүкүттэн урут бастаан сетевой компанияҕа атын компанияҕа сылдьан билсибиппит биһиги. Маны нууччалыы эттэххэ судьбоносная диэххэ сөп. Онно мин билсэбин бэйэм спонсорбын Наталья Андреевнаны кытта. Наһаа махтанабын Наталья Андреевнаҕа, өссө да махтаныам. Онно билсэбин мин Александра Заровняевалын Сашабына. Ол билсэн бараммын мечтайдыыр этим. Ты да бу наһаа да үчүгэй кыыс баар эбит диэн. Олох кыыс дуоскаттан түспэт. Арай, дьэ кэпсиир да кэпсиир, кэпсиир да кэпсиир. Ой, мин маннык активнай партнердан, олох партнердан, олох сразу ол күн этэргэ дылы Саша курдук партнердаах буолуохпун баҕардым диэтим арай. Уонна Наталья Андреевна наһаа хайыы сыыра көрө этим. Ой, маннык курдук күүстээх лидер, маннык күүстээх чуосайынан били хайыыр этим. Кинилэри наһаа били сөбүлээн таһаамай активнайдар буолара дии наһам сыырар этим онно сылдьан билсэбин өссө Кульмаш Беисованы кытта бэйэҕит билэҕитчи кини биһиэхэ спонсорбыт буолар вышестоящий Казахстаҥҥа олорор кинини буллаан мин ол атын бизнеска сетевой бизнеска билсэбин үһүөн онно билсэбит баһанаатахха дии Дьэ ол курдук сыллар ааһаллар диэбит курдук дии. Сашалыын биһиги буллаҕына, били элбэх оҕолоох курдук наар идея көрдүүр этибит. Тема. Тема да тема. Хасыаттан киэһээҥҥи ылы. Саша тугу буллун, тугу көрдүн. Дьэ интернети да элбэх хас да хас хасыаттан киэһээҥҥи ылы сурун да хурун били деловой бөҕөбүт арай. Дьэ ону былаан бэйэм били идэбинэн иистэнньэммин. Ол ол быыһыгар иистэнэбин. Дьэ били элбэх ба халадаай, сахалыы били ыһыахха олох этэргэ ылы миинэ буол ыһыах ааспат диэбиккэ дылы элбэх баай таҥаһы то заказ дии бэйэҕит билэҕит заказ түүннэри күнүстэри иистэнэбин ол сылдьаммын били бэйэм мышлением сетевой бизнеска уже били сытар так жить невозможно диэбит курдук били туохтаахпын уже маннык иистэннэхпин мин тугу да ситиһиэ оһохпун диэн ол иһин наар идея көрдүүр этим Сашабар эрийдэрий дьэ ол курдук февраль ыйга былырыын Киэһэ, ыкса киэһэ Наталья Андреевнаттан сообщение кэлэр. Информация. Телефонум арай тыаһаата. Көрдүм сразу, арай онно Ютубтан били киинэлэри ыыппыт. Результаттар, Global Trend, это нано бальзам иһин диэн арай суруктар таххаллар. Били бэйэм продуктовай бизнескэ үлэлээбит буоламмын били уже через сетевую компанию качественная продукция кэлэн уже билэбин. Ол бириэмэҕэ ровно бэйэбин били Тугу эрэ иһэрдибит, оҕолорбор тугу эрэ иһэрдибит киһи диэн көрдөнө сылдьар бириэмэм этэ. Оруолуна барыта сөп түбэспит эбит. Ону Наташа булан ыытта уонна маны көр Ньургиана диэтэ. Көрдүм, көрдүм, үөрэттим. Туох арай кырдьык ашемилить, били результаттара түргэн үчүгэй баҕайы арай. Нано бальзам инде курдуктар. Конечно, казахтыы этэ, өксүтэ оччолорго диэбит курдук. Онтон били сетевой маркетиҥҥа опыттаах буоламмын, давайте маркетинг көрүөххэ диэммин дэлби үөрэт. Маркетингы буламмын, хаһаммын, казахтыы да буоллар да, арай арыйан били ютубунан көрдүм дии. Ол онно көрөн бараммын, бу бу таблицаны олай дьаһадьах. Бу маннык таблица бар дии. Максимальные выплаты по бинару дии. Бэккэ билэҕит бронзовый директор неделя хаһалай неделя аайы 63 тыһыынча по потологу ылар диэн арай баар манна. Ой, да бу маны көрөн бараммын мин ой неделя аайы мин маннык ылыахпын баҕардым диэн били туох киирдэ. Да уонна ол ол же түүн кредитим хабыллынна, ол же түүн иэспин барытын саптым, дьиэ ылынным, массыына ылынным. Үс күнү быһа маркетинг дэлби үөрэттим. Ол бириэмэҕэ Сашабар информация ыытабын. Саша маны көр, бу эйиэхэ наадалаах диэн. Арай кыыһым биир күн ааста, икки күн ааста, кыыһым суох чуумпу. Ээ, ыллым даҕаны телефонунан эрийдим. Саша, эн мин ыыппыппын көрдүҥ дуо диэтим, тоһоҕолоон эттим. Кыыһым суох диэтэ. Көр, Саша, бу эн биһиэх, эйиэхэ наадалаах диэтим. Олох чуолкай эттим быһылаах. Хөп, сарсыарда тоҕус чааска домофон тыаһаата. Дьэ, ааны арыйдым, ким турара буолуой? Сашенькам турар. Папкалаах А4 маннык стопка кумааҕытын тута сылдьар. Ньургиана бардыбыт, Наталья Андреевнаны ыҥыр диэтэ. Аны Наталья Андреевна Намҥа олорор, бэйэҕит билэҕит. Оччолорго офистаахпыт, ону Саша кэпсиэҕэ бэйэтэ быһа тардан дии. Ол офиспытыгар биир чааны Наташабыт баар буолан хаалла. Үһүөн де олороммут дэлби ырыттыбыт. Били иһин опыттаах буоламмыт, сразу маркетингын били хайаап суоттааммыт, бинары били ырыттыбыт. Дьэ ол ырытан бараммыт звонок, дьэ список, списокпытын оҥордубут. По 10 человек тебе курдук ти, Саша? Уонну киһини биир күн иһигэр биир күн иһигэр сразу уонну киһини арай хайаатыбыт тохто аны ол иннинэ хаччыбыт суох аны киирэр хаччыбыт суох арбаннык Вай, аны олох туох курдук токкуй баа түстүбүт Ону хайаатыбыт ытархалаахпын арай көмүс. Маннык туох да кистэбилэ суохпун не хаалаатахпытчы. Ытархабын ыллым. Онтон Сашам хантан да биһилэх булла. Онно маннык чугастааҕы ламбаар күһүүрдүбүт. Кэргэним ийэтиттэн Уонна сүүрэн бараммыт сибигинэйэ-бигинэйэ били кыбыста-кыбыста туттардахпыт ылыахпыт биир ыйынан ылыахпыт диэн ровно миэнэ 8 тыһыынча буолла. Сашенькам киэнэ кырдык тиийбэтэ буоллаах, онтон хантан эрэ иэс ыллыбыт. Түргэн маатык уонна Наталья Андреевнабытыгар эрийдибит. Наташа хайыыбытый диэтибит. Наташабыт былаана аҕыйах чаас буолма эрийдэ, хаччыбытын хомуйар үһүбүт диэтэ. Э, Параскада кунмашка эрийбит быһылаах. Дьэ, оннук курдук эрийдибит. Бастакы заказпытын тохто кыргыттарбытын өссө звонилабыт. Сразу олох уоннуу списокпытын хүрбэччили эрийтэлиибит. Ол эрийтэлээтэхпинэ кыргыттарбыт били омуннаах эмоциялаах батык эрийбиппит. Били туох курдук Сипсибилигин Казахстан заводуттан Казахтан олох Казахстаниеттан кэлбит курдук олох просто эмоция бөҕө. Олох кытаатын да олох маннык диэтибит. Кыргыттабыт 8 тыһыынчалан хачыгыраччы ыытыллан кэлэн бардылар арай. Буолнай маннык били туох. Главное уна 8 тыһыынча хаама үчүгэй диэн хөпкө хаҕалааппыт биһиги. 4 тыһыынчаттан буолбакка бу маладьыастар 8 тыһыынчаттан хаҕалааппыт. Бизнеска бардахпыт. Бэйэҕит билэҕитчэ 8 тыһыынчаттан хаҕаланар. Бизнеска диэн дии. Грамотно хаҕалаабыппыт диэн бэйэбитин хайҕанабыт ону. Хөп ол курдук дьэ ыҥырталаатыбыт. Бастакы заказпытын почтанан заказтаабыппыт. Дии Сашенька? Почта онтугабыт икки нэдиэлэнэн кэлбитэ. Өр баай кэтиспиппит долгуйа дьэ церемония курдук бирээм онтугутун арыйабыт дьааһыппытын дьэ олох торжественно диэбит курдук долгуйа-долгуйа. Дьэ уонна иһэ бардыбыт диэбит курдук маннык иһэ бардахпыт дьэ. Холобура мин наана бальзамы буллаҕына уже үһүс күммүттэн чувствуйдаан барбытым. Наһаа үчүгэй утуйар буолбутум. Уонна били аллергиялаах этим, ринит били ытырда. Дьэ онтукам олох олох лаппа тохтоото диэххэ сөп. Олох махталым улахан. Кэргэним эмиэ да били доруобуйатынан эмиэ. Вот ол курдук саҕалааммыт биһиги бизнеспитин сөпкө саҕалаабыт эбиппит диэммин. Түргэнник сып-сап туттаммыт. 1 марта 2019 года саҕалаабыт Системаҕа. Февральга билбиппит компания туһунан Наталья Андреевнаттан, онтон уже били первый заказпытын без без официального офиса оҥорбуппут через почту. Онтон уже с 1 марта уже благодаря нашим спонсорам. Марату Жакину, Талгату Сиитову, Бахы Тамаровой, Наталье Коршуновой, да, и нашему, конечно же, прямому спонсору, да, из города Павлодара, нашей любимой Кульмаш Денисовой. Мы за 14 дней открыли официальный офис. И получается, очень быстро открыли и сразу же стали работать. С 1 марта уже официально үлэлээн саҕалаабыппыт. И на, на самом-то деле мы очень-очень сильно благодарны нашим спонсорам. Благодаря им сейчас вот у нас, да, столько большая структура, да, якутская структура, столько людей пользуются нашими бальзамами, нашей продукцией, оздоравливаются, да, и самое вот, ну, ну, для меня, да, самый главный результат это столько людей, да, более 100 человек, более 200 человек сейчас получают зарплаты. Ага. Каждую неделю без никак, никаких этих, да, били туох да хойутааһына суох, ровно вторник аайы хамнаспытын ылабыт биһиги. Онуттан биһиэхэ ити наһаа улахан результат диэххэ сөп. А так буланыттан биһиги бастаан саалырбытыгар наһаа үчүгэй бир анекдоттар кэпсээннэр иһин бир бааллар Ньургянкалын биһинар бэйэбит Осынан бизнеһы били любой бизнеһы, любой дьыаланы били с удовольствием, с азартом, да, с улыбкой, с радостью ылсан үлэлиэххэ наада һэп, чэпчэкитик ылсан үлэлиэххэ наада һэп. Ол иһин биһиги эмиэ бу биһиги Global Trend компания бизнеспытын оннук же үөрүүлээхтик, оннук же били маннык өрө көтөҕүллүүлээхтик, чэпчэкитик үөрэн-көтөн туран бизнеспытын саҕалаабыт. Онуттан, конечно, бу компаниябыт иннинеттен эмиэ арааһынай элбэх компаниялары, полный компаниялары үөрэппиппит. Иҥин арааһынай маркетинг план бөҕөтүн көрбүппүт, продукциялаах компаниялары да үөрэппиппит. Ол быһыгар истэнньэҥ да буола сыспыппыт, ата биһи историябытын элбэх киһи билэр, лидердар билэллэр. Онуттан истэнньэҥ буоларбыт наһаа көрдьүөс историята. Били наар туох тема, туох тема, ханнык туох темалаахпытый, тугунан дьарыктанабытый диэн. Сарсыардаттан сарсыардаттан киэһээҥи ылы Нюргянковнан наар телефоҥҥа Нюргянова бүгүн тугун аҕынай, Сашова бүгүн тугун аҕынай. Аны мин билдэ төбүн, э центральныйга барар наадалаахпын диибин. Аны Нюргян мин иин кытта барсабын диэн. Центральныйга барар наадата суох эрээри миин кытта тэбис тэҥҥэ центральныйга барсар. А вдруг тонна сылдьаммыт туох эрэ тема булуохпут диэн. Туохтан эрэ бile хаалан хаалыам диэн да, туох эрэ информацияны билбэккэ хаалан хаалыам диэн. Итинник курдук бииргэ саҕалаан хайаабыппыт, сылдьыбыппыт. Оннуттан да выбор определяет будущее диэн. Выбор определяет будущее, и мы на самом-то деле вот в феврале этого, ну, 2019 года, да, выбрали компанию Global Trend. Да, именно сами выбрали Влади, а могли бы там, там стать вот мастерами Якутии, да, швейными мастерами. Главное, пуховик, пуховик тиктэрээрин, ону билэ былаамдьы иистэнньэҥ диэн хайдаҕын. А мин былааны билэбин былаан Нюргянка иистэнэрин билэбин. Аны бэйэм биир даҕаны иннини да хатаан туппаппын. Хеп тимэҕэ да хатаан типпэппин. Уонна Нюргянкабын туһанаммын диэки. Давай били туох арыйыахха диэтибит. Туоте? Ателье. Ателье. Өссө аат биэрбиппит. Ательебыт уже ааттанныбыт. Өссө биле социальный туора биле многодетный мамочкалары үлэҕэ ыламмыт үлэлэтэбит диэммит туох суруйдубут бизнес-план суруйдубут. Ол бизнес-планбытын көмүскээтибит, онкойбутугар өссө добро биэрдилэр. Хэп, аны ол бизнес-планбытынан биһи буоллаҕына Саха сирин ити үчүй бай биле Аляска куркалар балар. Экимтин куркалары билин тикетеллер же. Якутия инден Баск Индия куркалары кетеллер же. Ол оннук куркалары биһи бэйэбит тигэбит диэн. Уай, ыйыта ыйыппакка даҕаны сөп. Уай, мин ону ханна ол пуховигы мин тигэбин диэн вообще. Утуйбат да буолбутум хайааммын. Ди, Аны Нюргяна миэхэ этэ сатыырсар, Сашо иистэнэҥҥин наһаа элбэх харчыны кыайан оҥорбоккун диэн. Максимум в месяц там 60 тысяч рублей. Түүннэри күнүстэри үлэлээн. Түүннэри күнүстэри с утра до вечера, да, если работать, то максимум 60 тысяч рублей получаешь диэн этэ сатыр. Ону мин буллаҕына олох истибэппин. Ээ суох биһи олох улахан ательер ебут, Аны арендабыт. Аны арендабыт диэн туохпут диэн. Оннук курдук хата Нюргиянка дьолугар диэбит Мин дьолбор. Нюргияна дьолугар Наталья Наталья Андреевна. Наталья Андреевналыын биһиги урут наһаа мечтайдыр этибит, атын компанияҕа үлэлиир наар бииргэ үлэлиэхпитин баҕарар этибит. Ол били атын атын структураҕа сылдьар буоллахпыт. Ону буллаана. Ой, биир структураҕа түбэһэр үлэлиирбит эбитэ буоллар, наһаа да үчүгэй буолуо этэ диэн, наһаа мечтаю. Саша эмиэ оннук киирэбит, оказывается. Ага, мин эмиэ оннук киирэбиппин, Нургияна эмиэ оннук киирэбит, Наталья Андреевна эмиэ оннук мечтайдар эбит. И эта мечта и эта мечта, да, сбылась. Сбылась мечта. Вселенная помогла. И сейчас вот в нашей компании, да, уже в компании Global Trend мы вместе в одной структуре. Это мечта. Где благодаря нашей Наталье Андреевне, мы ей очень-очень благодарны. Где? Мы сделали правильный выбор. Чуть-чуть истинно, истинно оҥорбуттара. Вот. Оннук, онуттан первый день, когда начинали, мы сразу пригласили 10 человек. По 10, да, 10 человек зарегистрировала я, и Нюргянка тоже зарегистрировала 10 человек. Некоторые, да, это вообще сетевой бизнес, это бизнес отношений, где бизнес доверия, да, люди приходят на доверие, да, и поэтому мы, когда позвонили своим там подругам, да, своим этот, единомышленникам, да, позвонили, они сразу отправили деньги. Да? Даже некоторые даже не спрашивали, для чего. Да? Они говорили, если вы сказали, то это уже да, что-то хорошее. Да? Ол иһин били сразу деньги отправили, и мы этот, уже за один день, да, за один день у нас уже была команда из 10 лидеров. Онно рекрутинг хамнастаммыппыт. Ди? А, да, да. Хаччыбы суох аны барахса, ес олордохпутчы. Олох биир да мөһөх наада те олохана вообще проезд. Күн айы тахсамыт биле каччы туохти. Тугура хин атлан, тугура гынан те каччы оҥорор этибит. Лично мин аҕыс мөһөх түөрдүн олох наһаа күндүтүк хайаабыт. Первое время, да, работали на рекрутинг бонус, потому что вот 10 человек зарегистрировали и сразу получили 8400 рублей. Да? Представляете, это те деньги, которые уже был бизнеске угар харчыбытын уже хаятах биир күн оҥордохпут. Сразу пошли этот с ломбарда выкупили золото, которое сегодня же сдали. Ага, и не курдук, и сразу начали бизнес. Уже первая линиялар ыҥыран барбыттара. Уже хасыңытыгар же. Кинилэргэ били көмөлөһөбүт, аны били информация хомуйуобут аны. Бу оны ютубу түүннэри көрөбүт, били дьоммутугар кэпсиэхпитин наада буолла, дьэ туохтан хайдах аҕалбытын. Хата бу маладьыастар олох ютубу хаһан олоробут, казахтыы да буоллар переводтуу тенге да буоллар дии, перевод бөҕө. Оттон нууччалыы эмиэ кыралаан бааллар этэ били көрдөөтөххө. Ол курдук хаҕалаабыппыт, кыргыттарбытыгар кэпсиибит, кыргыттарбыт дьонноругар кэпсииллэр. Дьоннорбут уже дьонноро барбыттара. Барыта түргэн, моментально олох. Түргэн соҕус бизнес. Бу уопсайынан атын бизнеска холоотоххо эбит диэн били хайыыбыт. Аха, уонна үчүгэй диэн били тута харчылаах, нэдиэлэнэн харчылаах, ыйынан харчылаах дии. Оттон мечта дии. Дьон, дьон мечтата диэби курдук. Вот. Уонна бизнеһи бизнес курдук сыһыаннаһан үлэлиэххэ наада эбит. Хорохтор били хобби курдук ханаһын дьоллор дии. Серьезное отношение к бизнесу надо. Да, это главное. Вообще сетевые компании, да, ну, вот наша сетевая компания, да, это очень серьезный бизнес, и поэтому надо серьезно деньги. Относиться. Очень большие деньги, да. Ну, есть люди, которые относятся как к дополнительному заработку, да. Так ну, и будет, да. Они так и получают зарплату, да, получают как дополнительный заработок. Есть люди, которые, вот наша первая линия, да, которые вот, ну, 10 человек, которых мы пригласили, они сейчас на сегодняшний день самая яркая, самая сильная, да, структура, вот, якутской нашей структуры, да, наши девочки, и мы им очень благодарны, да, наһаа күүстээх үчүгэй кыргыттар, бары бииргэ сиэттиспитинэн, да, вместе с ними мы осуществляем наши мечты, выходим на заработки, да, вместе с ними мы помогаем вам, вот, именно вот, Республики Саха-Якутия, да, жителям Республики Саха-Якутия принимать наши продукции. Ди, оннук, оннуттан Инструмент курдук туһанан. Ити холобура эттибит бизнес бизнес курдук ылсаһан үлэлиэххэ наада диэн да. Биһиги холобура тоҕо мин ханаабар тоҕо биһиги холобура билигин бу компанияҕа успехтанныбытый да, потому что мы живем global trend. Живем с Global, засыпаем с Global Trend, просыпаемся с Global Trend, да, и есть же такое, да, постоянное общение со своим спонсором, да. Я, например, вот каждый день общаюсь с Нюргианой, да, я каждый день ей звоню, каждый день мы советуемся, да, и каждый день мы разговариваем только по бизнесу, да, что делать, как быть, какие стратегии еще применить, как еще вот как еще дополнительно еще выйти на большой заработок, да, например, если я на этой неделе получила 100 тысяч рублей, уже звоню Нюргианке. Нюргиана, поздравь меня, я получила, да, 100 тысяч рублей. На следующей неделе я хочу уже 150 тысяч рублей. Давай придумаем, что для этого надо сделать. Вот так вот надо, да, постоянно общаться со своим спонсором именно по стратегии, именно по бизнесу. По бизнесу. Ага, по бизнесу. Предпринимательское мышление. И как, как вот в Москве же Мадина Салимовна говорила, да, что чаемничать не надо. Мы с Нюргианой, например, вот последние 3 года вместе с ней как бы очень тесно общаемся, но тесно общаемся только по бизнесу, понимаете? Мы вместе чай не пьем. Я, например, не знаю, какие вот проблемы в семье Нюргиана, да, она не знает, да, например, семейные там проблемы, личные проблемы мы не разговариваем. Мы общаемся только-только по бизнесу. Ага. И на самом деле это приводит к результату, к результату, к успеху. Ага. Так, где засыпаем с Global Trend, просыпаемся с Global Trend, да? Сейчас вот... Да, 100% надо отдаваться. Global Trend была Global Trend. Атын компаниялар эҥин көрбөккө. Оччо биирдэ дохуокка тахсар Да, да, да. Это самый правильный выбор был Блади. Это наш выбор, где? Уонна мероприятиялары олох надо. Мероприятия, региональная, международная компаниялар, мероприятиялары. Куоттарымыахха наада. Холобура билет, билет соҕуруу эҥин барар буоллахха, билиэппит ыарахан, чэпчэки диэмиэххэ наада. Именно инник событияларга киһи сайдар, үүнэр. Это самое главное. Потому что мин хин опыттаахпын, били, уончака сыл хин атын да компанияларга үлэлээтэҕим дии. Ол онно бараммын дьон успеҕын истэҥҥин бу боростуой дьоннор, например, ситиһэр идэлэрэ эбит диэн холобур быһаарынан кэлбитим. Бэйэм истэнньэҥ буоллаҕым дии. Ол иһин мин холобура шанс уонна выход курдук бу тутуһан сылдьабын бу бизнеска, Global Trend, например. А вообще, первое время, когда только начинаем бизнес, те нужно инвестировать 80% заработка, да, именно в себя. Это что подразумевает, да, в себя? Это обучение, да, обучение, ну, платное обучение, поездки куда-то, да, открытие регионов, да, именно, ну, даже, можно сказать, внешний вид, да, все, все это инвестиции в себя в mm И первое время надо 80% инвестировать в себя, потому что бэйэбит мы продаем себя. Ага, люди приходят на людей. Да, э? Люди не приходят на бизнес, люди не приходят на продукцию, да? Люди приходят только на людей. Именно биһиги ааппытыгар биһиги туохпутугар кэлэллэр, на наш авторитет, на доверие кэлэллэр и поэтому инвестиции обязательно нужна. И насчет мероприятий Нюргиана это, да, правильно говорит, мероприятия мы уже обязаны этот, посещать. Да, обязаны посещать. Стопроцентное посещение должно быть. И сейчас вот в связи с коронавирусом, да, в связи с пандемией, сейчас сидим дома, очень много обучаемся, да, благодаря нашим это, соучредителям да, компании, благодаря нашему руководству, у нас сейчас, вот, благодаря нашим бриллиантовым, золотым, серебряным директорам, да, очень много обучения у нас сейчас идет. И я хочу сказать, обучаться обязательно надо. Мы постоянно должны обучаться. С утра до вечера мы обучаемся, да. Но когда вот получили обучение, мы это должны сразу это, Практиковать. Да, использовать на практике. Да, это да. Главное, главное. Именно сетевой бизнес, секрет этих. Обучаемся, практикуемся. Практикуемся, он у нас уже зарплата. Да, сразу. Вот на предыдущей компании, да, мы очень много обучались, да, вообще постоянно на обучение, обучение, обучение. А на практике, вот я это по своему опыту говорю, да, на практике мы это не очень использовали, да, и поэтому вот в той компании у нас, да, такого результата, такого успеха у нас не было, потому что мы были просто постоянно тусовщики. Да, можно сказать, имитация бурной деятельности, да. Ага. Были тусовщиками, чаемничали, кофе пили, да, с утра вечера сидели, разговаривали. Практики нету. Но да, практики было мало. Ага. Ну, этот, хотели казаться самыми умными, да, ага. И, например, киһи бэйэтэ личный билиэхтээх дии, мин холобура бэйэм, я, например, лев, да, по гороскопу, и у меня тоже вот есть такое я, я, я диэхпин сөп. Онон именно вот по опыту, да, в предыдущих компаниях, мы сейчас вот с Нюргияной, у нас такая, ну, как бы стратегия, да, ну, не только у нас, да, вообще есть такая стратегия у Лади, мы уступаем дорогу. Ага. Первое время мы, когда начинали, мы рассказывали, обучали, все, что знали, дали своим партнерам, уже выявили активных лидеров и дали дорогу активным лидерам. Это очень важно, оказывается. Есть, например, по WhatsApp там очень много групп, и в этих группах у меня, например, есть своя группа лидеров, да, своей структуры, и в их структуру я уже не лезу. Да? Если даже когда они просят меня, да, например, Саша, я открыла свою группу для своей структуры, пожалуйста, ты тоже присоединись в мою эту, да, ну, в мою группу, да, я отказываюсь. Нюргяна то же самое, да, потому что для своей структуры они должны быть лидерами, да, это есть такое, да? Ага. Уонна бэккэ билэргит буолуо дии по маркетингу, Global Trend төһө харчыны биэрэрин дии биһиэттэн бизнескэ кэлбит буоламмыт холобура наемнай үлэҕэ үлэттэн бу биһи компаниябыт 50 төгүл элбэх хамнас биэриэн сөп. Онтуотун наһаа үчүгэй били сразу отон били улахан хамнаска таххыаххытын сөп. Шанс курдук туһанан кредиттан бастаан босхолонуоххутун наада. Мин холобура наһаа улахан кредиттаах этим, онтугабын онтон олох хаптым диэхпин сөп практически. Ол олох чэпчээн аҕай олоробун, например, олох махтанабын, Global Trend спонсордар бар, вышестоящий спонсордар бар. Сашенька бар махтанабын в первую очередь. Этэргэ оттон били туох судьбоносный диэбит курдук. И оказывается, это от нашего мышления очень многое зависит. Да? Я раньше мечтала зарабатывать в месяц 100 тысяч рублей. Вот в другой компании, где мы работали, да, Нюргияна там зарабатывала 100 тысяч рублей в месяц. Да? И я очень мечтала быть таким же лидером, как она, да, зарабатывать 100 тысяч рублей в месяц. Да? А сейчас вот, например, уже мышление поменялось, да, уже большие суммы, да, в голове, и поэтому сколько вот желаешь, да, столько и получаешь, оказывается. Поэтому желайте много, желайте больше, максимально били улахан тугу мечтаатын хайыаххытын наада. Например, мин олох бу мантыкан олох илдьэ Итинкэйбитинэн кытта хоонньоһон утуйабыт, итинкэйбит постоянно рядом с нами, да. Ол иһин билигин холобураттан мин бэйэм оттон эмиэ бу компания кэлэммин результатым диэн мин наһаа элбэх кредиттаах этим, да, наһаа элбэх кредиппин саптым, төрөппүттэрим кредиттарын саптым, уонна билигин уже дьиэ уот туттарга уже харчы мунньунан уже инникибэр эрэллээх, оҕолорум инникилэригэр эрэллээх олорорбуттан наһаа үөрэбин. Уонна очень-очень благодарна нашей компании, очень благодарна нашим соучредителям, очень благодарна именно за маркетинг-план, да, за честный, за справедливый, за прозрачный, за денежный маркетинг-план, да. Очень благодарна за продукцию, да, именно если бы у продукции, да, не было бы результатов, то маркетинг тоже бы как-то, может быть, это подкосил, да. А именно тоже вот Благодарна очень продукции, благодарна моим спонсорам, всей спонсорской линии я благодарна, да, барыта били по цепочке сеть үлэлээн-үлэлээн биһиэхэ тиийэн кэллэҕэ дии биһиэхэ Саха сиригэр сөп. Ол иһин поэтому вот очень-очень благодарна своей спонсорской линии и моему прямому спонсору Нюргиянке. Благодаря Нюргияне и мы, наша семья уверена в завтрашнем дне, понимаете? Я очень благодарна. Спасибо. Поэтому надо, это тоже очень такой вот, можно сказать, да, большой секрет, да, надо быть благодарными, да, надо благодарить постоянно, да, благодарить за все, за воздух, благодарить за небо, благодарить за солнце, да, благодарить за глаза, благодарить за руки, ноги, благодарить за детей, за мужа. Каждый день надо вот благодарить за, ну, за любой блиток, благодарность. И Уонна өссө биири эти именно били уопсайынан сетевой бизнеска дии хаалыр били били обучениеҕа били дьону иһин кыайан ыҥырбаппыт дииллэр дии ну били туох диэххэ быһалыы туох этэй кыра оҕолоохпут иһин диэн иннэллэр дии ты именно биһиги оҕолорбут тустарыгар тута сылдьабыт бизнес мин холобура инник хайыһын дьон ону били кыра оҕолоох иһин диэн ты именно кинилэр тустарыгар олор мин атын били оһоҕуруу иһин үөрэнэ барарбар кэргэммэр улахан махтал Иннокентийга олох кинилэр быыһаатылар Мин кэргэммэр эмиэ Николайга улахан оҕолорбутун көрөн да маамалара халлаантан сиргэ диэри махтал олох иэс була-була үөрэнэ барар этибит соҕуруунан хотунан оҕолорбутун кып-кыра кэһээ көччө оҕолорбутун хаалларан ытатан хоҥотон диэбиккэ ааммытын били ыарахан баты хабан бараммыт ты именно бу мин оҕолорум тустарыгар барабын диэн олох били сыаланан барар этим мин именно бу туох диэххэ сыалбын ситиһиэм диэн. Бу үөрэххэ үөрэннэхпитинэ байар үһүбүт диэн баран таххан баран. Онно олох самолёкка киирбиппитин бэйэбит да билбэккэ хааллыбыт. Оло итинник именно тон бу сыалбытын ситиһээри диэн ханаан үлэлиэххитин наада. Именно олох мечта, баҕа санааҕытын уһугуннаран, онно сыал туруорунан, былааннанан, оччо барытын наһаа үчүгэй таххан кэлэр. Уонна буллаҕына туох диэн Вложениета кыра. Аҕыс эрэ тыһыынчанан хаһан эрэ продукция ылбытым уонна нэдиэлэ 100-150 тысяч. Это же мечта. Наһаа үчүгэй бытта дии. Аҕыс эрэ тыһыынча, например, вложение. Ону били туох Индивидуальное предпринимательство неме дьарыктан артахпыт биһиги. Мы все пробовали, да, мы даже продавали пирожки, да, мы, мыли полы, подрабатывали, да, техничкой, да. Я, например, 8 лет подрабатывала техничкой. Ага. И где-то около года каждый день пекла по 120 пирожков и продавала вот этим по поликлиникам, Тени курдук постоянно, ну, дополнительный заработок, постоянно харчылаах сылдьар буоллаҕын дии, сатуобут да дии. Онну курдук оннуттан билигин оттон Душой и телом global trend. Да, душой и телом global trend. Ол ону бартын холбоон кэбистэхпит дии. Бытта бэрэски да атыллар атыллар гостиница дарыйа сылдьыбыттыы, иистэнэн да көрбүтүм. Уу элбэх булар. Элбэх. Ол иһин Ити барыта история ведь. История успеха. Барытыгар барытыгар вложение надо диэн. Наһаа элбэх вложение надо. Холобура бизнес арына сылдьыбытым, маҕаһыын арыйа сылдьыбытым, онно наһаа элбэх вложение надо этэ. Бэйэҕиттэн били улахан олуоххун наада буолар. Бу биһиги компаниябытыгар кырдьык вложениета наһаа кыра. Үчүгэй. Наһаа кыра. Уонна итиччэ үчүгэй под ключ. Да. Бизнес под ключ. Бизнес под ключ. Инструмент. Бу хайдах туттаргыттан ручка курдук буолар, лопата курдук. Для себя любимой, для своих детей продукция бэйэҕэр эрэ ылаҕын. И надо уже просто рекламировать, ну, не рекламировать, а информацию да, Просто дать, дать информацию. Правильно. Ону барын үөрэтэбит, хайда ыҥырарга, хайда звоннурга. Бары спонсордаахпыт, спонсорская линия диэн баар дии. Вот. Аны туран самомотивация диэн кэпсиэххэ дии. Саша, самомотивация. Мотивациябыт бүттэ диэн тыл баар. Наһаа интэриэһинэй. Мотивация бүттэ дьэ мотивация наада диэн дии. Ону киһи бэйэтин мотивацияларын үөрэниэхтээх. Олох ини туох оҥостуохха наада. Били олоххо киллэрэн кэбиһиэххэ наада. Наша, наша мотивация – это наши дети в Владе. Поэтому мотивируемся сами. Да. Не, не надо просить у спонсоров, чтобы они мотивировали нас. Да? Мы должны сами себя мотивировать. Элбэх кинигэ ааҕыахха наада, во-первых, били туох правильные книги туох буолдах буолаа Уонна ютубка да баар билин ола аһаҕас барата интернет үйэтэ. Үчүгэй били роликтары да көрөбүн мен холобура мечтаем диэн роль оо наар олох тохтобулу оһох көрөбүн ону ону көр уонтан тахха сыл буолла итинниги көрбүтүм даҕаны аахпытым даҕаны диэххэ вот. Оннуттан я бы, например, посоветовала всем посмотреть фильм «Секрет», Да, да, обязательно. Ну, многие скажут, что они уже смотрели «Секрет», да. Я, например, вообще много-много раз смотрела, да, этот фильм, и каждый раз по-другому. Да? Поэтому я советую всем сейчас тоже вот посмотреть фильм «Секрет». Где он Нюргияны Чебай кинигени «Думай и богатей». Да, «Думай и богатей». Билин саныгы кинигэлэр арааһынай элбэх таххыбыт. Ди бэйэҕитигэр ханнык холобура хөптүбэһэринэн быт. Мышление атын лардыаххытын. Именно мышление уларыйдаҕына оччоҕуна ол туохтан дэннибэт буолар эбиккит. Хэп онно булаана өссө биири этиэхпин баҕарабын. Страх диэн баар дии, ошибка. Били сыыһа оҥороору дьоннор куттаналлар аҕай. Именно ошибканы оҥоруохха наада бу бизнескэ. Именно ити ошибкаттан биһиги үүнэбит, сайдабыт диэххэ. Ити сыыһа ыҥыран кэбиһиэхпит диэн куттанана ыҥырбаттар. Именно на ошибках и учимся бу бизнескэ. Оннук, оннук. Страх тем бар было. Биһи холобура, например, у меня, например, был страх вообще, ну, как бы полететь в другой регион, да, и холодничать. Такой страх у меня был, и поэтому, ну, в один день я позвонила Нюргияне и говорю: «Нюргияна, мне приснился Владивосток, давай, короче, летим во Владивосток». И в тот же день купили билет. Мечта вот. И уже на завтрашний день мы стояли уже во Владивостоке. Ага, уже в аэропорту в Владивостоке. И стоим такие две простые девушки с Якутии, где никого не знаем, абсолютно никого не знаем, не знаем, где остановиться. И, ну, как бы победили свои страхи, да, и ну, там во Владивостоке были целую неделю и заключили 9 контрактов, целых 9 контрактов, именно по холодным контактам был страх. И этот страх, наоборот, когда есть страх, этот страх надо перебороть. Да, сначала этот страх надо перебороть. Да. Если, например, кто-то, у кого-то есть страх, ну, Сцена. стоять, да, на сцене, да, выступать, тогда обязательно же надо начинать с этого. Правильно. Э? Онна билэргэ полоте MLM бизнес это игра чисел, статистика. Холобура, 10 киһиттэн биир киһи киирэр диэби курдук те, ол иһин били харса оҕолоро списоккытын оҥоруохха наада, списоккытын обновляйдыаххытын наада, дьону кытта билсиэххэ наада ханна баҕарар. Ол иһин обновление били дьон бүттэ диэн туох манна хуох буолуохтаах. Биһиги холобура иккиэн тон биһи постоянно били бастаан хаҕалыырбытыгар наар мечтайдыыр этибит Де халтарыйа халтарыйабыт. Бастаан хаҕалыырбытыгар. Бастаан хаҕалыырбыт. Туох киирэ этибитий дьэ? Хаан бу халтаран халтарааны хуоха пушка. Дьонно хайдах халтарыйбакка дьыллары хаан халтарааны хуоха үчүгэй хоппушка ылынан кэтэбитий диэн. Итини курдукча мечталар наһаа бахтар этэ. Оннуса полный мечтайдыр буоллахпыт дии. Баран иһэн бастаан хаҕалыырбытыгар. Оннуттан бу биһиги холобура боростой киһаха кыргыттара да хас биирдии манныктан билигин үксүлэрэ дии элбэх киһи кредиттаах, иэстээх, күүстээх да, например, биһиги эмиэ оннук же дьоннор буоллахпыт дии. Биһиэхэ хантан даҕаны халлаантан ким даҕаны оннук көмөлөһөр улахан туохпут суох буоллаа дии били биһи да баай аймахтарбыт, баай төрөппүттэрбит, иин хуохтар биһиэхэ маннык туох барытын бэйэбит да ол иһин буоллаҕына ол иһин буоллаҕына оттон биһиги курдук боростуой кыргыттар боростуой саха кыргыттара кыайар хатыыр буоллахта буол киһи барыта хатыыр киһи барыта кыайар онон давайте бары бииргэ сиэттиспитинэн тутуспутунан Сахабыт сирин структурата, Сахабыт сирин лидердара, Сахабыт сирин партнердара. Чисто бары сиэттиспитинэн да кыаҕырыаххайыҥ, иэстэн-күүстэн тахсыаххайыҥ, баҕа санаабытын толоруоххайыҥ, аан дойдуну кэрийиэххэйиҥ, бэйэбит баҕарбыт олохпутугар олоруоххайыҥ диэммит биһиги эһиэхэ биһиэхэ барыбытыгар оннук баҕа санаалаахпыт. Вот. Мүнүүтэбит кэллэ улаахта. Почти. Ага, чугаһаатыбыт сэ. Вот. Уонна атын атын темаларга туһунан били школалар буолуохтара, били возражения, да, хайдах били туһунан школалар наадалар инне буолсунан билсиһии диэн буолла. А так булаана холобура биһиги өссө по отдельности история успеха тоже расскажем. Ага, Именно история. Да, последующих прямых эфирах, да. Ну, историю успеха вот каждого человека Влади. Онон наһаа үчүгэй бу холобура бу үлүгэр туох буола турар диэн карантин диэххэ сөп да пандемия дии. Но биһи компаниябыт наһаа үчүгэй үлэлии турар. Онно наһаа махтанабын Сашенькабар. Олох хамнас бөҕө ааҕабыт, Сашаттан была барыта тутулукта. Отчуот бөҕө оҥоро түүннэри күнүстэри бэҕэт билэҕит буолуо. Кып-кыра оҕолоох, аны икки үстээх эрэ уоллаах. Ол иһин ти кыра кыракый оҕолоохпун бириэмэм суох диир дьоҥҥо мин олох итэҕэйбэппин. Саша олох итэҕэйбэт оннуктар. Ол ол диэн туох буолбатах диир преграда. Это только отмазка диэн буолар. Диир. Онон бу Сашенькабытыгар олох махтанабыт. Элбэх тыһыынчанан киһи дохуотка таххан билин нэдиэлэ аайы хамнас ылан иэстэн-күүстэн таххан олох благодарим диэбиккэ дылы дии. Вот. Благодарны всем. Всех благодарим, кто присутствовал сегодня в прямом эфире. Да, всех любим. Надо вот благодарить, открыть сердце, да, подарить любовь всем, полюбить всех. И благодарить, и просить, и, конечно же, действовать. Вселеннайга көрдөрүөхпүтүн наада, дакаастыахпытын наада. Вселенная дьону көрөр эбит, ответтыыр эбит. Ти мышление уларыйан наада. Итиннэн хаалбак кырдьык самообразование кинигэ аалыкка наада. Ол бэйэ ити интэриэһинэй бар чувство бар итинник бутта Но действие, только действие. Тем бир действие бар буллаҕына. Надо уметь мечтать, надо ол мечтаҕыттан уже цель поставить, да, запланировать и действовать уже для получения результата.